Awe ta prome dia di competencianan cu a bay sumamente exitoso. Ainda nan ta bezig riba laman, bo por wak basta mucha ta bezig ainda y nos tin e yatenan tambe eyfo. Nan ta cumpliendo nan ultimo lapsnan pa bin aden. Te ora ey nos ta completa e prome dia di e dos dia di regata di Aruba. Nos tin mas cu 85 participante, ainda nos tin hende cu ta inscribi cu kier bay participa cu nan miniatuurbootnan ainda, dus esey ta exitoso tambe. Nos ta hopi contento pa atrae tanto belador di Aruba y di afo tambe. Nos tin un parti participante y nos tin tambe nos staff di racing tambe, nos tin tur aña di Corsou bin yuda nos, asisti nos. Nos hopi bon amigo di nos, anto nan a yuda nos cu e parti oficialnan cu ta hopi importante pa laga tur cos core bon. Nos focus ta naturalesa, hende y deporte. Dus nos kier trece tur cos hunto, anto un focus especial ta e muchanan cu nos kier mustra con e sport di belador ta enhance nan bista y nan gevoel y deporte tambe, anto vooral e respect pa natuur. Nos ta wak crecimiento masha grandi pasobra nos ta purba atrae mas internacionalmente tambe atencion di muchanan pa bin Aruba competi. Toevallig e bia aki nos a haya un americano, mucha americano cu a bin di Florida te aki pa bin participa cu nos. El a fia, el a caba di drenta y e ta haciendo hopi bon rumbo na Aruba y e ta un voorbeeld kico por pasa ora bo ta pone mucha di diferente pais hunto competi den mesun clase, anto siña di otro. Masha hopi, e ta rekeri hopi perseverancia, esey ta e palabra, cu sin añas bezig caba, cu ta haci cu tur aña un tiki mas grandi, tur aña nos haya mas confiansa di nos supportersnan, di nos sponsorsnan, y vooral di otro hende cu ta yuda organisa esaki pa nos y vooral dus door di participante, cu ta wak un cos serio. Aruba ta serio cu su regata y nos ta building up pa trece mas y mas hende paden. Si. Cu nan tin bay check out ta SIWA, cu ta e scol di muchanan pa siña con pa haci manda un boto di bela. Anto nan ta siña tur e cosnan necesario pa bo por maneha un boto di bela. Anto un boto chikito asina ta mescos un yate grandi, djis cu ta mas chikito, pero bo ta siña tur cos di esey. Anto ta echt algo recomendabel pa un mucha bay nan siña tur cos. Anto e ora ey bo ta na fin di scol, bo ta haya regata pa bo mustra tur bo tactica nobo, anto bo por midi bo mes cu bo otro coleganan. Nos tin nos gradacion, sorry, gratitud grandi na tur bo nos support nan, nos vendors nan, nos partners nan y sponsors nan y vooral na tur voluntarionan cu a bin yuda, pero vooral na nos participantenan cu a inscribi pa participa den nos regata tur aña. Anto e nobonan, welcome. Spera di wak bosnan otro aña tambe, pero ainda nos tin caba cu mañan. Mañan tambe un dia yen di competencia y disfrutacion riba laman. Dus ja, nos ta gewoon hopi contento di por haci esaki atrobe.